В мире тахан эггара йоккхагӀа йола университет йолаш. 10 тысяч профессор с лишним хьехаш латташ профессор волаш, доктор волаш исламских наук. 50, 70, 80 лет да. 1100 лет хьайоагӀаш истори долаш. Дунен йовза а йовзаш латташ йола Азхар яхаш йола университетага хаттар дӀачуденна оаха, дӀа а хьийкха зикар Хьажий мурдаш деш дола. Укх зикарах баьхкар. Основани укхун яц. Фу йоах укхунах Даьлеи пайхамареи, а ша маьждиге дийшар-кх со, кхаьча со, цӀа луш да шоай печать латташ, номер латташ, интернета чу латта латташ. Хьалха цар мишта йоах: دلت النصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. Къуръано хьаяхаш дола къамаьлаш а, пайхамаро хьадеш дола къамаьлаш а, пайхамара асхьабаша хьалеладаьр а, цар хьаяхаш дар а, боккхача Ӏаламнаха бохамашкара хьалаха долаш дола хӀамаш хьаяхаш дар а, из зикар де мегаш да, из деш вар дика къонах ва, из зикар дар суннат. Пхиъ Къуръан аят основани, пхиъ Даьла Элчан къамаьл основани, асхьабий бух основани, Ӏаламнаьха чӀоагӀа основани хьайоалае, несколько страниц уже хьаланц. Цул тӀехьагӀа цу муфтес фу даьд хьона Мисре? 2010 году. 52 страниц долаш жай хьа а даь материал Ӏайиллай. Чехка зикар дар Даьла Элчан суннат да. Цох фу яхар тӀаккха? Из Ӏовала волаш вола автор Ӏали ЖумӀа яхаш ва, из тахан Даьла лаьтта цун дарже да а этта, цун боараме Ӏалам цига ца хилара, из гоамолчо тӀем кхурла ма даьд. Хов цун, во вале а, ну, амма да знани ший кӀезига хулар хов цун. Аз дийшар Къуръано Ӏилма долчул сов цу хӀама дац аьннарг, хьавале бакъ деза яхаш вагӀаш ва. Берашка яхац, аз вахт цун бусу. Берашка цун Ӏаха дац цун бусу. ХӀана Ӏилма доагӀа цу тӀа. Ӏалам цун любой саг Ӏаха де а вац, йиш йолаш вац. Ӏилма доагӀа цу тӀа.